Namhlanje ke bese masityeleleke kwikhaya elike lika Mbappe ngaluncedo igama lenyani nonguye ke kuphela umfana wasinda okanye umdlali wasindayo ke kwintlekele yengozi yasuba ke abadlali abathathu ke apha ke kwindlela N2 xa usuka emaXesibeni usiya ke Kokstad neyathi kaloku kenzeka apha kwilali yaseBeshwana ebutsheni ke bale inyanga nguye ke namhlanje sithe masimtyele emva kokubuya namhlanje ngolwesibini ubuye ngolwesine nesibhedlela sithetha nje usuka esibhedlela uyojonga ke lamehlo athi kaya mhlupha ngethemba lokuba uncedo uzothi alifumane nekhaya ke likwazi ukwenza oko elibona kubalekile uba lukwenze ekubeni ke abe kanti bayabulela ngokusinda kwakhe engozini. Andiyazi uba ndizoqala kweyiphi indawo ke Mbappe kodwa ke ndifuna uqala kwinto ethi abantu abaninzi kwamna lo umntu orhala ukwazi uba ngalamini kwenzeka ntoni yonke le nto le isenzeka nje wena uhambe uphelele phe kuyikhumbuleni kwenzeka ntoni ngalamini. Andazi uba kwenzekani ndagqibela nje thina sihamba ndalala napha emgaqweni ngoba andazi kwanto bendizibuza ngonipha esibhedlela uba yamoto sasihamba ngayo iye yapaka. So ukusuka kwenu apha wawuhamba nabani ngoba keva into ba nayi nafumana ihike nise Mount Ayliff naniyaphi ngalamini wawuhamba nabani? Sasizapha eBeshwana ngokundim nophuka noXolo bengabe selaleni ngaphuka bayithuba uRamos sesizapha elalini. So ugqibela kwakho wena wagqibela usemotweni ihamba waphaphama esibhedlela waphaphama ungazi kwanto. Hayi ndaphaphama khona ungazi kwanto. Ngoku ingaba mhlawumbi njani impilo kuwe? Ingabuva njani and indaba zokuthi ke mhlawumbi abantu ohamba nabo abadlali abawudlala nabo abasekho emhlabeni waziva nini uzixelwa ngubani and wasithatha kaxesha engakanani ukuzamkela? Hayi ndicela ngithatha xa ndiphuma esibhedlela uba hayi abasekho uXolo nophuka mzekelo sange kube lula ukwamkela kodwa gqibele ndiye ndamkela uba hayi abasekho. Wena ndifuna ucinga njengomjida xa abantu bohamba nabo bonke sowuhleli nje apha ekhaya nje uzicingela wedwa basweleka bonke wasinda wena wedwa ifika ithina apha kwingqondo xa icinga yonke le nto le? Hayi nje ndiye ndibulela uYesu nabantu abadala ke uba ndasinda andazi uba ndasinda njani kodwa ndiye ndibulele nje. Into ebuhlungu ndazi uba sibebonisile na iifoto zengozi zimbi kakhulu ekakumbi abantu abalimalayo phaya balimala kakhulu bonke and wena ndiyanda uba likhona i-stress mhlawumbi okanye ukonzakalo nako ongakukhomba okanye inxeba onalo emzimbeni? Hayi liqakala apha kum bese bangamehlo la ake xa ithanda ngaboni angathani inkungu yabo ndibona into nje kabini xa ithanda. Ingoku ngumdlali webhola abantu abaninzi bavuyile ukuthi usindile nanje abantu abaninzi eMount Ayliff bekuthanda ibhola ekhatywayo ingaba mhlawumbi ibhola usazothi cha kuyo okanye uzabuyela okanye uyayiyeka emva kwale nto yenzekileyo? Hayi ndisazothi cha ndizabuyela kona ukubuyela qha ndisazothi cha kuyo ukubuyela ndizabuyela. Kwiimeko zemoto ukhwela imoto ingaba uvalo nokoyika ukhwela imoto yinto esekhona kuwe? Hayi andinalo tu uvalo lokukhwela imoto andinalo tu ngoba nako bendihamba ndiyobukela itonamenti lehotel umzekelo bendihamba imoto. Ingaba niziva njani gogo umzukulu ebuyile ekhaya emva kwala ntlekele yengozi? Ndiziva novuyo olukhulu xa ebuyile kuba sasingathembi uba angasinda kwintlekele esasiyibonile sivuya nje kakhulu. Into ke endimani kuyiva pha kuye uthi amehlo la anela xesha loke abenkungu angathakaza ubona abe nesinzululwane. Ngalamini yentlekele nilapha neva njani nina kwaye nakwazi ukuleqa niyofika phaya? Saleqa sayofika sihamba sisiwa kuba sethukile ngoba asazi noba uphilile noba akaphilanga kangakuba sasiwaphikisa kwamapolisa xa esithi nguyena obeke waphakamisa isandla ezama ucela uncedo kwathiwa makagijime edolophini ongaqondiyo ngoba ndandiphikisa ndithi mna ngiyasiqhatha kwathiwa ke maka esibhedlela waya wofika ke nyani intombazane yabuya isithi ayikhona
Ingaba mhlawumbi umfana lo nizomncedisa kanjani ukujonga phambili? Ngaba mhlawumbi sikhona izinto zesintu okanye ukubulela nje kuba ibuyile ekhaya? Hayi, sizozama ukumncedisa. Qha into kunake amasendila bengabikho saqokolela. Hayi, siziva kakuhle ngcono. Uyisondeza nje uthathe uyazi. Siziva kakuhle ngoba siyambona uyaphila noba engekabi right ncame emzimbeni. Kodwa ke siyajabula. Hayi, sigcobile she. Ngoba wasinda into enembi endandiyibone phaya ezantsi. Ndandingatsho nje uba uyaphila. Kwamapolisa sasingakholwa uba athethe inyani. Ngaphandle kwasathi sawuzifikele esibhedlele ukuze simbone uba usaphila. Ngoba yayimbi into esasiyibone phaa. Ingaba wena ngokumama njengoba elapha ekhaya emva kwento ayibonayo phaya uye waziva njani xa bebuya ngolwesina ekhaya? Hayi, ndandingakholelwa uba nguye ophilayo xa ebuya. Wasesibhedlela nje ndandingakholwa kakade uba usaphefumla. Hayi, kona ukugcoba ngosigcobile, sijabulile noba kwakukubi nje. Hayi, kwakukubi. Njengoba ngumuntu ongathi usekhona apha nje utata omncinci wakhe, ingaba mhlawumbi ube kunjani kuwe njengomuntu uncedisa abantu abangomama ngeli xesha unyana besesibhedlela? And ke ingaba ngoku ujonga phambili njengoba namhlanje nisowagqirha uzenza njani uba nincedisane naye? Silikhaya sizawuke sihlale phansi sibonisane ngendlela yaphambili, ngoba njengabantu abamnyama, abantu bamasiko, sikhona izinto ezafuneka sizenze, sibulele abaphantsi abalela ukuthula, ngoba ngaphandle kwabo ke balomfana asinayo, sibulela noThixo uba lomfana abe usaphila, ngoba ithemba lona sasililahlile ngendlela ababesebeyizithrendisa ngayo ku-Facebook abantu izinto ubona uba hayi le nto ethethwayo awuboni uba iyinyaniso. Ngaphandle kwento ethrendiswa etamnci, intlekelele yayimbi kakhulu xa kuthiwa abantu bayi-6 kusweleke 5 kusinde 1. Ingaba loo nto inenza nizive njani lusapho? Siziva sizibone sikhethekile, sibulele kusombawo, ngoba kaloku amanye amakhaya ayilila, kodwa thina saba nentlahla kungengokwenza kwethu kodwa kungokokwenza kophezulu. Andiyazi nam uba ngandiziva kanjani xa bonke abantu bendihamba nabo beswelekile kusinde mna ndodwa njengomzali nanjengomntu ke obesengozini. Andiyazi uba ndingaziva kanjani. Yiloo nto le namhlanje thema sikuphathele yona ke Sinzo FM. Danko.